Zawi in. National Institute of Public Cooperative and Child Development, NIPCD, Regional Centre, Guwahati leh Department of Social Welfare saina in Mini Auditorium, Dorcas Jubilee Hall, New Lamka, ni nga sung daih ding Vertical Training Program of Block Level ICDS Functionaries of Manipur for Quality Improvement in ICDS Program kichi tuni'n kipan a, zinglam dak 10 in DC Churachandpur Lunminthang Haokip IAS in hongkhia hi. Hiai training ah Churachandpur District sung block tuamtuam a CDPO leh Supervisor banah Lamka TD block huam sunga Anganwadi worker te kihel ua, February ni 19, 2016 in training zou siang ding uhi. Training hun sungin Mrs K Sunita Seshadri, Assistant Director, NIPCD, Mrs T Moi Guite, Faculty Member, NIPCD, Dr Priscilla leh Dr Nason Kom ten thupi tuamtuam zangin sinsakna nei ding uhi. Tuni a inauguration program ah Mrs K Sunita Seshadri, Assistant Director, NIPCD in National Institute of Public Cooperative and Child Development, NIPCD toh kisai pulakna nei in, Mrs T Moi Guite in training neihna ziak pulakna nei hi. Aman a gen dan in NIPCD in ana sep ahihleh District Project Officer, CDPO, Supervisor chihte master training dia training piak hi a, himahleh thil omdan et in worker leh master trainer te kal ah gap liantak om ziakin Anganwadi worker leh helper tamtakin nasep dan theilou hi'n gen a, hichibangte beisak theihna ding tupna ah hiai vertical training sai a om hi'n gen hi. To enhance the skill of the CDPOs and supervisors to act as master trainers for providing continuing education to the Anganwadi workers at the project level, to provide inputs to improve knowledge and skills of all ICDS functionaries at project level for quality improvement in ICDS, and work jointly and formulate action plans at project level for quality improvement and delivery of services. DC Churachandpur in a thugenna ah, mihing a piang khe taphot naungek khalou omlou ahihdan gen in, naungek enkoltute nute ahihmanin, ICDS nuai a semte leng numei ngen se a om ahihdan gen a, hiai training kuapeuh in phattuampih a lamet thu gen hi. Siamsin Pawlpi Joint Headquarters Lamka in tutung class 10 exam dingte khualna Maths leh Science subject ah February ni 27, 2016 tan daih ding free coaching tuni'n Churachandpur Government College ah kipan a, zinglam dak 9 in honkhiatna hun zat in om hi. Hiai hun zatna Langkhanpau Guite, Chairman ADCC in Chief Guest in a touap in hongkhia a, Guest of Honour in G Thangkhosuanmung, Executive Member ADCC a pang banah Lianzapau Samte, President, SSPP General Headquarters in Functional President hihna toh hiai hun zatna uap hi. SSPP Joint Headquarters Lamka saina a free coaching nei a om a, school tuamtuam apan student 60 vel ki enroll ua, class ahihleh tuni'n kipan ngal a, February ni 27, 2016 in zou siang ding uhi. Pathianni chihlouh nitengin sun nung dak 7 apan dak 10 sung class neih hi ding a, Maths subject ah Sir Langhauthang in sinsak in, Chemistry subject ah Miss Ruth in sinsak ding a, Physics ah Sir Mung leh Biology subject ah Sir Elvis Gindam in sinsak ding a, program hun sungin S Lamkhankhual, President, SSPP Joint Headquarters Lamka in presidential message gen in, mi poimoh chial a omte apan thugen ngaihkhiakna om a, Ricky Vanlallawm, Principal, Churachandpur College in thumna in hun khakna nei hi. Langkhanpau Guite, Chairman, ADCC in a thugenna ah, laisiam kichite simtam a theite ahihman un, hiai free coaching a tel naupangte'n quality education hoihtak a neih theihna ding ua naktak a panla a, lungkim mai lou dingin hasuan hi. G Thangkhosuanmung, Executive Member, ADCC in education kichi poimoh mahmah ahihdan gen in, siamsinna ngai poimoh a, hiai bang SSPP Joint Headquarters Lamka in pan hon lak pen kipahpih mahmah ahihdan gen a, hiai coaching a tel student te'n career kipan dek pan ahihmanin, hiai hun pen poimoh mahmah a, lohchinna dingin thuman poimoh masapen ahihdan gen hi. Lianzapau Samte, President, SSPP General Headquarters in kuapeuh in ginom tak, kuhkal tak, chitak tak leh diktak tak a sim dingin hasuan a, hiai coaching a tel tengin lohchinna sangpen a hon ngah uh a deihsak thu gen hi. Thei leh, ginom tak a sim ding, kuhkal tak a sim ding, chitak tak a sim ding, diktak tak a sim ding. Diktak lou tak a leng a sim thei a, chitak hetlou leng a sim thei a, kuhkal hetlou leng a sim thei. Huaiziakin a tuni'n a hiai teng hi Pathian phawk kawm a, ginom tak a i laisin a, chitak tak a i laisin a, diktatna leh kuhkal tak a laisin leh hi, khovel a mi pala ding hi tuan lou hi, chih hi lungsim in a, ana om leu chin chih hi ka hon ngen. Zomi Reunification Army, ZRA Drug Cell in khamtheih dounalna sunzom tou zel in, Lamka khopi sung mun tuamtuam a dapkualna uah, Zenhang Lamka a om Mohammed Palik Ali kum 24, husband of Thoibi apan ganja kg 10 leh midang tuamtuam apan heroin number 4 tun 300 leh Nitrosan leh Rilpan hunkhop man khia ua, zan Pathianni sunnung dak 2 leh kim in Lamka Pansan Press leh Media Team mai ah haltum vek uhi. Mohammed Palik Ali apan matkhiak a om ganja hileh a sum a tuat in 11,000 vel manpha zou dia tuat hi a, mi tuamtuam apan matkhiak a om number 4 Nitrosan leh Rilpan tangte 30,000 vel manpha zou dia tuat hi a, matkhiak leh haltum a om tengteng 45,000 vel man hi dingin kigen hi. ZRA Drug Cell in kum bangzah hiam paita apan khamtheih dodalna a pat uh tuni tan paitoupih zel in, mi tuamtuam apan damdawi khamtheih tamtak man khe ta ua, mipi pankhawmna lou a dou zoh vual hilou ding ahihmanin kuapeuh in kithuahpihna pe chiat dingin ngetna bawl ua, mat a omte'n leng maban a a thilhih uh a sutzop nawn uleh tua sanga khauh zaw a action lak hi ding hi'n theihsakna bawl uhi. 300 piece maw. Khangthah Zun Pawl KZP General Headquarters in tuni sunnung dak 1 in Simte in Simveng ah Khangthah Award hawmkhiatna leh tutung a class 10 leh class 12 board exam dingte hasotna leh thumsakna program zang uhi. Hiai hun zatna ahihleh February ni 13, 2016 ni a dia bikhiah himahleh bandh leh buaina tuamtuam a om ziak a tuni a dia a hun suahna om hi'n kigen a, program zatna B Dongzalian Simte, President, STC General Headquarters, T Zamchinthang, MDC, Hoel G Haokip, SDO Thanlon leh Kammuanlal Simte, AC to DC tel in Simte nam sunga mi poimoh tengin uap vek uhi. Program zatna ahihleh Th Thawnglunthang Simte in makaih a, Reverend Chinkhangen Hangnung in thumna hongkhia in, P Thawnglianmang, President, KZP General Headquarters in Presidential Address gen in, KZP General Headquarters vaipo thak dingte mellahna nei hi. Program hun sungin mi tuamtuam apan thugen ngaihkhiakna om in, Reverend Dr. H.C. Stephen, President, Baptist Partnership Ministry, NTBCA in tukum a class 10 leh class 12 board exam dingte adingin hasotna thu gen in thumsakna nei hi. Thutut kingah dan in, tukum class 10 board exam ah KZP member 60 val om in, class 12 board exam ah mi 80 val om ua, Reverend Dr. H.C. Stephen in kuhkalna leh taihmakna lou a lohchinna om theilou ahihdan leh a bulpi pen Pathian ahihdan gen in student te adingin thumsakna nei hi. Tindan theihna mun, KZP te leh nu leh pa leh ngam aiawh a din theihna mun hi in, mualphou theihna leh min siat chin teng la ban veng pin in chin, ka tuam a tong ngen gei hi. Khangthah Award hawmkhiat ahihleh H.N. Thangliansiam, Chairman, KZP Education Foundation makaih in om a, Simte nampi sunga siamsinna ngai poimoh mimal tuamtuamte'n award a donate te uh hawmkhiatna om hi. Award te ahihleh category guk, class 10 level award, class 12 level award, degree course award, master degree level award, doctorate degree award leh non-academic award in kikhen a, class 10 level award ah Simte nampi sunga BSEM a mark mu tam pen L Thianzakham Memorial Award, Th Thangliansiam, son of Chinzaka Pinsanga, CBSE leh board tuamtuam a mark mu tam pen S Tualkhokam Ngaihte Award, Lamminlun Simte, son of Doukhanthang in sanga, BSEM nuai a Mathematics a mark mu tam pen B Vumzagin Simte Memorial Award, L Chinkholal Simte, son of L Kailal in sangin, BSEM nuai a Science subject a mark mu tam pen N Tunkhopau IPKF Memorial Award, Mangsuanniang, daughter of Th Thangzalun in sang hi. Class 10 level award sang teng kiangah memento leh 2000 piak in om uhi. Class 12 level award ah COHSEM nuai a Arts stream a mark mu tam pen T Kaizalam Award, Lamhauthang Simte, son of Pauzalian in sanga, class 12 Science a mark mu tam pen H Mangminlian, son of Lamlalin, S Chingkhohoih Memorial Award sang hi. CBSE leh board tuamtuam apan class 12 Humanities a mark mu tam pen Jonathan F Lalrinkima, son of Job Vanramlira in Chin Zaching and Thangvanlal Memorial Award sangin, class 12 Science a mark mu tam pen H Liankhothang Simte, son of H Mangzakhup in T Khupzalam Memorial Award sanga, class 12 Commerce a mark mu tam pen L Pumlianlal, son of Thangminpau in TH Kaizalian Memorial Award sang hi. Class 12 level award muten memento leh 2500 sang uhi. Degree Course Award ah Nagaland University nuai a Education subject ah first position hihna la Miss Hoihkim Simte, daughter of late Khothang Simte leh Manipur University nuai a Education subject ah ninth position luah Miss Lily Ngaineikim, daughter of Pi Khamchindou te'n B Tualzalam leh Pi Lamkhokim Memorial Award ngah ua, amau memento leh 1500 tuak sang uhi. Master Degree Level Award ah Tata Institute of Social Science, TISS a Best Student Award sangtu Lallianthang Sing, son of Thangliankham banah Manipur University nuai a MSc Physics a fourth position luah Miss Rosie Lamthiankim, daughter of H Donghau leh Manipur University nuai a MSc Chemistry a eighth position luah Miss Chingthianmawi, daughter of TS Singkhankhup te'n T Helamen Pi Ningzadon Memorial Award ngah ua, amau memento leh 1000 chiat sang uhi. Doctorate Degree Level Award ah Dr. Esther Lalremkim, daughter of Pastor B Chinlal, Dr. Lamminthang Leivang, son of Reverend L Khammang, Dr. Jenny Kamngailian, daughter of L Zamchinthang leh Dr. Lamlun Buhril, son of Reverend B Nengzachin te'n H Khamzagin Memorial Award ngah in, amau 2500 leh memento sang uhi. Non-Academic Award ah CL John, Headmaster, Gandhi Memorial High School in Siktui Award sangin, Chairman Simte Literature Society in TH Nangkhotuan Memorial Award sanga, S Dominlian in T Lianboi Simte Memorial Award for Music sangin, Lenlai FC in T Lianboi Simte Memorial Award for Sports sanga, amaute'n memento leh 3000 sang uhi. AZP Education Foundation pen tabang mu thei ding a select ang bawl tung ba, thu ka gen lan, huan hi donor Pu Zama Guite, Lamka East MDC, Pu Zama thu ka gen a, banah, i piak Pathian in loupina ka nei a. Banah ka gen khat ua, Education Department ten thil hoih a bawl a. Tabang donor tak bang om a, bang sa. Tuni bang, mission lama lamkai in naupangte, pawl 10 leh 12 exam te bang, tuna hong neihsak zong kipahthu ka gen hen la.